2014 сылтан Тааттаҕа улуустааҕы эр дьон түмсүүтэ тэриллибитэ, ол кэмтэн ыла араас хайысхалаах үлэни ыытан кэллэ. Билигин биир сүрүн сорук быһыытынан бары тэрилтэҕэ маннык хамсааһыннары ыытыы, эр дьон тус холобурдарынан олох-дьаһах бары хайысхатыгар кыттыыларын тэрийии буолар. Быйыл үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥэ уопут атастаһыыта, ирэ-хоро кэсэһэргэһиини тэҥэ, Хаҥалас улуугар баһаартан эмсэҕэлээбиттэргэ аһымал акцияҕа кыттыстылар. Улуустааҕы үөрэх эйгэтигэр күн бүгүн 139 эр киһи үлэлиир. Кэнчээри ыччаты иитиигэ эр киһи, уһуйааччы, учуутал быһыытынан оруола хайа да кэмҥэ үрдүктүк сыаналанара. Эр киһи оттон учуутал бэйэтинэн көрдөрөн иитиитэ, сүбэтэ-амата уонна кытаанах сыһыана ити хайаан даҕаны наадалаах. Бу күннэргэ үөрэх эйгэтин педагог эр дьоно буолаары турар Манчаары оонньууларын көрсө ыытыллар тэрээһиннэргэ кыттыһан, бэйэлэрин көрүүлэрин, этиилэрин киллэрдилэр. Восенан хаха иһигэр үрдүнэн раздельный мусор киллэрэр гына кондиционердары тутуу диэн автономнай улахан экраннары тутуу холобур мин бу мөлтөх харахтаах киһи харахпын напрягайся гыммат гына улахан экраннары туруоруу маннык стадион ойоҕосторугар. Эр киһи дьиэ кэргэн өҕүллүбэт өһүөтэ айгыраабат акылаата эрэллээх эркинэ аҕа баһылыга буолар. Эр киһи баар буолан сэрииттэн алдьархайтан быыһанабыт. Кыраны, кыамматы көмүскүүбүт. Киһи барыта идеальнай буолбат. Ол иһин оттон киһи холобура сыыһар да түгэннэрдээх буолар. Ол сыыһаны эмиэ билиниэххэ наада, куһааны куһаан диэххэ наада. Чоон тугун эмиэ холобур буолар. Бу ону биллэн турар, наар үчүгэйинэн, үтүөнэн холобур буолар. Быдан ордук баа буоллаа дии. Олорор түөлбэлэригэр үлэни-хамнаһы кыайа-хото тутарга, булка-алка сыһыаннаах киэҥ кэпсэтиилэргэ, күрэхтэһиилэргэ, эдэрдэргэ сүбэ-ама буоларга, Чөл уонна чэгиэн олоҕу өрө тутарга, олоххо-дьаһахха туһалааҕы, кэскиллээҕи оҥорорго эр дьон хамсааһына улахан оруоллаах. Холобур быһыытынан эттэххэ, устаатталар киэн туттар аҕа баһылыктара Владимир Бориһов күн сириттэн күрэммитигэр түмсэ түһэннэр, кэргэнигэр, оҕолоругар улахан баҕайы дьиэни көмөлөөннөр тутан биэрбиттэрэ. Дьэ бу холобур дии саныыбын, аны нэһилиэк баһылыктара бииргэ үлэлээбит уолаттара кэлэн эмиэ уотунньуктаабыттара. Онно бу дойдубар Чөркөөххө эмиэ быһыт бу күннэргэ түмүктэннэ, ыйтан ордук үлэ барда. Ити курдук эр дьон түмсэ түстүлэр даҕаны киһи хараҕар көстөр гына үлэ-хамнас барар. Бу курдук эр киһи аҕа быһыытынан дьиэ кэргэҥҥэ, уопсастыбаҕа ураты суолталанарыгар, киэн туттулла ааттанарыгар Таатта улууһун эр дьоно түмсэллэр. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.